Tau mus los Hmoob nyob lawv lub caj roob ntawm no los mus rau thaj chaw uas zoo li ob peb tsab xyoob ntawm no, los mus nyob rau hauv thaj uas yog kev tshua ntawm no. Thaum ntawd Hmoob nom Hmoob tswv, cov kws yog thawj coj nyob tag nrho ntawm no, cov uas yog pej xeem lawm, lawv nyob lawv lub caj roob no mus rau pem lub tsev ntsuab ntsuab, lawv lub caj roob ntawm no mus no pem. Thaj chaw uas Hmoob nyob ntawm no, nws ntshai muaj ib txheeb tshim ntev. Hmoob nyob coob, Hmoob tej vaj tej tsev zoo li nceb qaib xwb, tab sis thaum ntawd uas kuj tsis muaj xov tooj, tsis muaj maiv thaij, txawm yog muaj los nom tswv lawv tuaj muab thu tag lawm, kuv thiaj thaij tsis tau. Cov uas Hmoob hais tias yog Hmoob nom Hmoob tswv, Hmoob huab tais no ces yog los nyob kiag ntawm kev tshua ntawm no. Thaum ntawd Hmoob los nyob thaj chaw kws qaib nyob ntawm no, Hmoob los nyob ntawm no, Nyab Laj tuaj Nyab Laj kuj muab Hmoob puav zuaj nyob rau hauv zoo li tej qaib uas muab kaw tso nkuaj es yuav rhu ib tug ib tug zuj zus mus. Yog li ntawd thaum ntawd tej pawg ntoo no kuj tsis tau kaw, tej tsev saum tej no, tej xyoob ntoo saum no kuj tsis tau cog. Thaum ntawd lub tsev ntawm no nws kuj tsis tau ua, tej ncej teeb fais ntawm no nws kuj tsis tau cab tuaj. Ho nyob rau lub tsev ntawm no yog cov tub kws ua huab tais tus dej num nyob rau hauv no. Ho nyob rau hauv lub tsev kws nyob hauv qab ntawm no yog cov huab tais kws ua thawj loj nyob rau hauv lub tsev ntawm no. Nws zoo li no thaum ntawd. Thaum ntawd Hmoob cov huab tais kws Hmoob tais yog Hmoob nam Hmoob txiv los nyob kiag rau hauv lub tsev ntawm no. Hmoob cov tub mab tub qhe kws zov rawv cov thawj coj ntawm no tuaj tsis pub tus tswv tsev kws los nyob hauv lub tsev ntawm no los tau tsev, vim xav hais tias tsam yog luag lwm leej lwm tus es ho los ntxeev siab rau Hmoob. Thaum ntawd tus tswv tsev kws nyob kiag hauv lub tsev ntawm no, nws twb los tsis tau tsev. Yog nws xav los tsev mas nws yuav tsum yog tau kev tso cai los ntawm cov tub mab tub qhe kws zov Hmoob cov huab tais. Thaum ntawd nws tsuas yog muaj ob lub tsev ntawm no xwb. Ob lub tsev ntawm no mus rau tom tej no tsis tau muaj ib lub tsev twg los nyob. Tej ncej teeb fais ntawm no los kuj tsis tau cab. Ho lub tsev lab lab ntawm no nws yog tsam npe fooj thaum uas Hmoob rov qab lawm, cov npe fooj ntawm no mam tuaj nyob ntawm no mam li zov lub zos Hmoob ntawm no. Kuv muab thaij rau peb sawv daws saib li no xwb. Thaum uas Hmoob los nyob ntawm no ces nws tej tsev nws tsis zoo li no, nws tej tsev nws yog tsev ntaub xwb, nws nyob ib yam li tej ncej qaib uas tuaj tsis deb tsis ze, ib lub tshooj ib lub, lub tshooj ib lub xwb thaum ntawd. Cov tsev ntawm no thaum uas Hmoob los nyob hauv tej pas laj ntawm no Hmoob kuj nyob txhua. Cov tsev ntawm no thaum ntawd Hmoob los nyob puv nkaus tej vaj tej tsev, tej txaj chaw los Hmoob pw tag nrho. Cov Hmoob ntawm no thiaj tsiv tau txoj kev no mus rau pem zos. Pem hauv zos ntawm no yog tswv zos nyob rau pem hauv, sawv daws thiaj tsiv mus nyob rau pem hauv. Thaum tsiv tag lawm Hmoob rov qab mam li rov los. Cov tsev tim no yog thaum Hmoob rov qab mam li los qhib cov liaj no, hab mam li ua cov liaj no mam li ua tej tsev ntawm no. Sau thaj chaw kws kuv nyob ntawm no nws yog ib lub roob uas thaum uas Hmoob los nyob, ho sab tid yog tus nam diaj quav lawm. Thaum ntawd Hmoob tsiv zwm zoo li cov huab uas tab tom ya ya ntawm no tuaj los mus nyob rau hauv tej lub zos. Thaum ntawd mas ua rau yus ntshai los ntshai, sov los sov siab. Thaum ntawd yus lub neej tseem hluas tsis zoo li niaj hnub nim no.